está, gente? Bienvenidos y bienvenidas a un nuevo video de Extremoso Sensual, canal acá, sí, nuevo reaccionador. Espero que estén súper bien en el momento y en el lugar que estén viendo este videito. Se me ve que como un tonto vino para allá, es que no sé qué corno le está pasando al OBS, que yo me estoy volviendo loco acá explayándome, hablando mucho, pum, pego, dejado de grabar. Y la concha. Y bueno, así que tengo que estar mirando el OBS, concha de mar, me refiero a la concha de mar, porque no sé. Y si corta, no sé qué le pasa. Pero hoy les traigo un unboxing muy cutre, iba a decir. ¿Cómo cutre? No, un unboxing de maravillas. De un unboxing hermoso. No sé si se acuerda que hace poco grabé un video que va a salir. Siempre hago para el otro lado. Por ahí. La miniatura va a salir de las Scar de Red Dragon, las negras. Bueno, ahí les traigo las blancas, bebé. Toma. Toma para vos. Acá tenés las blancas. Querías las blancas, tenés las blancas. Me la compré porque se la voy a encantar a este bebé. Al Tita Gerbora. Así que bueno, dije que me iba a comprar las blancas y me las compré, bebé. Me las compré, acá están las blancas. Así que bueno, que este teclado es blanco y bueno, quería poner las blancas, así que me las compré. ¿Sigue grabando el OBS, bebé? Sí, sigue grabando, acá está, las blancas. Miren, lo único que no me gusta del empaque es que cuesta un huevo sacarlo. Vos lo sacás y se te dispara para todos lados. No sé, Red Dragon, si... o que... pasen el que la gente que ve este video, no sé, que le llega de Red Dragon, no sé. Porque lo sacás y vuelan para todos lados, loco. Trae un empaque diferente. Ya sé que capaz que es medio barato, pero... no sé, está bueno, pero vos al abrirlo, no sé si le pasó, que yo soy medio tonto, como que se van para todos lados. Y vos si la querés tener acomodadita, me dio un quilombo. Pero bueno, lo que voy a hacer ahora es sacarlas. Y lo voy a poner en este, y cuando termine todo, igual voy a grabar un pequeño video demostrándole cómo saco las de acá y pongo las nuevas, aunque bueno, eso es obvio, pero bueno, así que bueno, ahora van a ver. Bueno, ahora van a ver un poco cómo la saco. El que te viene acá es este, que es para sacar, pero esto lo que tiene, no sé si van a ver ahí en la cámara, ven que tiene como unos ganchitos acá, a ver si lo pongo así, ahí está. ¿Ven que tiene esto? Bueno, eso raya las quecas, así que no lo usen. Usen este. Si tienen este, si se compraron un teclado Red Dragon como este es más piola, porque hacen así, ¿ven? Es medio, al principio es medio complicado, pero ponen, ven, y la sacan. Y esto no te daña las keycaps, no te daña para nada, así que les recomiendo que usen este. Así que van a ver un poco cómo la saco. Pito, pero bueno. De abajo vamos a empezar por esta. Al principio capé un cubo y la sacan. Lo puse ahí de este lado porque ustedes lo vean, yo lo estoy mirando a ustedes, lo van a ver bien, yo lo veo al revés. Pero bueno. Onda es que ustedes, mis queridos suscriptores, los quiero mucho, los vean bien. Obvio que ahora saco una hilera. Y ahora y voy a hacer como hice con el anterior, como cuando puse esta. Lo voy a sacar, voy a poner las otras, ¿sí? Y van a ver la diferencia del RGB, de entre las comunes igual, ya lo van a ver porque tiene esta, pero bueno, no lo mismo, las blancas son las blancas igual. ¿Ven? Saco. Bien, ahora yo tendría que, ahora sí lo voy a dar vuelta porque si no me voy a perder. A ver. Bueno, no ponerme. Es que se QB R. Ahí va R. Ese es el problema, como dije, se te van para el corno las keycaps. ¿Ven que está todo desordenado? Yo no miento, lo saqué como mejor pude, es un quilombo. Es un quilombo, no sé si me van a escuchar porque esta vez se no me toma. Ahí está, perdón, se ve el micrófono. Es un quilombo. Y eso que tipo intento ser lo más prolijo posible, pero no se van para cualquier lado. Y... hola, Pere Pablo. ¿Cómo estás? Y ya que estamos, le vamos a clavar el enter, que el enter el sigue, ¿no? Saco el enter, pongo el enter este. Amigo sucede, tendría que dar una lavadita. Pero bueno.
Bueno, lo que vamos a hacer es, lo voy a pasar para este lado. Grabando así. Para que... ¿Ven? No sé si se nota la diferencia, cámara. Ven. Ahí, estas son las blancas. Se nota, sí se nota la diferencia. Ahora que la veo, se nota. Bueno, ahora voy a poner pausa y voy a armar todas. Bueno, así es estas K-Caps. La verdad que da re piolas. De este lado dejé las negras para contrastar un poco, pero queda muy bien. Ahora este lado está apagado, obvio, ¿no? Pero miren, ¿ven? Quedan muy bien. Ahora vamos a ver cómo queda con el teclado prendido. El tacto, la verdad, está muy buena esta K-Caps. Están muy buenas. ¿Vale la pena comprarlas? Sí. Hola, pauso tantito este video para recordarte que puedes suscribirte al canal. Gracias, sigue disfrutando del video, bye. Perdón. ¿Vale la pena comprarla? Sí. La verdad, si tenés un teclado blanco, cómpratelas, que van como trompadas, la verdad. Se lucen un montón. Ahora voy a enchufar. Miren, se ve muy bien, gente. Acá está el otro, con las mismas K-Caps. Estas fueron las primeras. Este es el dragón de Red Dragon. Este es el T-Dagger Bora. Bueno, estas son de ahí, estas negras. Deberían estar ahí, pero bueno, como no tiene esta parte, lo puse acá en este para contrastar un poquito. Pero va muy bien. Miren la comparación. Se ve muy bien. Brilla mucho el RGB. Está muy bueno, gente. Está muy bueno. Miren, wow. Tipo, no aprendí las luces para que sea un poco mejor. No sé si... Está muy buena esta que probar. Y el tacto, la verdad, eso es lo mismo. La verdad es exactamente lo mismo, pero está muy bueno, la verdad, gente. ¿Vale la pena? Sí, si pueden comprárselo, sí. Es lo mismo que este, capaz que no tenés un teclado wow de las mejores características, pero lo podés comprar. Y es blanquito, la verdad, se va a lucir mucho. Se va a lucir mucho, gente. Gente, sin más que decir, acá está la prueba. Fue un exitazo. Las negras, las K-Caps, las Scarp. Acá les traje las blancas. Y se aprecia mucho porque le brillan tanto. Posta, brillan tanto que lo van a ver mejor en el video anterior con el celular. Pero si lo tienen acá, si lo tienen en persona, loco, recomendadísimas. Si se van a comprar un teclado, si tienen un teclado baratel y común mecánico blanco, sin que se saque el USB o lo que sea, que se puede comprar uno blanco y es medio ahí, aunque sea mecánico, cómprenselas, se las recomiendo, locos, se van a volver locos, se van a volver locos, mientras que juegan, la verdad, está muy piola, se ve re bien, se ve muy bien, gente, la verdad, chapó Red Dragon con estas K-Caps, muy piola, y están accesibles entre todo, creo que está lo mismo que los pagué, ahora voy a dejar el link en la descripción. Más o menos son las mismas, que no sé si ha aumentado, porque esta ya la tengo unos meses largos. Capaz que ha aumentado 300 pesos por ahí. Pero bueno, ahora se va a venir otro unboxing de otra cosita que me compré, que vinieron dos cositas en un día. Pero bueno, eso lo van a ver más adelante, gente. Así que bueno, ya saben, si les gusta lo que hago, ya saben que tienen que hacer, Suscríbanse al canal, que estamos en busca de los 250 suscriptores. Les mando toda mi buena energía de acá. Gracias a todas las personas que me ven. Posta, se lo agradezco mucho y me están ayudando mucho a crecer. Si les gusta lo que hago, como siempre digo, recomienden. Ya, loco, tengo un loquito que sube lindos videos. Recomienden en sus redes sociales, en su Instagram. Así que bueno, síganme en mi Instagram si quieren ir, Pablo Rodríguez bajo 59. Creo que está ahí, pero nunca lo nombro en el Instagram. Pero bueno, si quieren, síganme. Así que bueno, vayan al video que sale por ahí. Denle amor a ese video. Recomienden ese video y nos vemos en el próximo video. ¡Saludos!